Zumtu hna i zeiruang dah Pathian nih hin harnak hi ton a kan sianh? Zeitik caan ah dah harnak hi kan ton? Cui kan ton tik caan ah zei bantuk in dah kan um tawn ve? Pumpak pakhat cio in vun i ruat ve hna hmanh u sih. Tuzaan ah hin a tawi tein Pathian bia thazaang pek kan duhmi hna te um. Mah cucu zeidah si tiah cun biahmaiṭhi ah zumtu nih hin harnak hi zeiruang ah dah kan ton tawn? Malaysia siseh a ramdang ramdang ramkip i ummi hna i ka vun chim ahcun kan rianṭuannak ah siseh nifate rian kan ṭuan thluahmah liopi i ruah lopi in simpit lonak harnak hna kan ton caan birthday nih rian a kan chuah caan hna hei ti bantuk i kan ton hna tikah hin zei bantuk lungput in dah na kir? Zei bantuk lungput he dah na um? Tuchan nungak tlangval i Bawipa lei ah kar an hlan thluahmah lio ko i an darling le he caan an hman lio an vun sitpit lio te hna ah hin ruah lo pi bak in lan an i khuai ti ruah lo pi bak in khin an i ṭhen. Khi bantuk i an i ṭhen caan ah pa maw nu an si ah khi bantuk i an vun ton caan i harnak an ton caan ah khin zeidah cen sualnak bak in an i lak. Bawipa lei kir loin zu he an i ciah, sa he an i ciah, sualnak he an i ciah tikah nang tah khi bantuk hna i na ton tikah hin zei bantuk he dah na kir? Zei bantuk lungput he dah na kir? Kan sin a pit lio pi ah sungzatlak hna sipuai kan tuah lio hna i sungzatlak hna kan ton caan ah hin kan lungre a thei i kan sin a pit lio kan rian kan vun ṭuan khawh lio ahcun kan i lawm. Sihmanhsehlaw harnak kan ton tikah hin zei bantuk lungput he dah kan i phisi tawn? Bawipa lei ah hin zei bantuk in dah kan kir timi te kha tawi tein biahmai ṭhia van chim ka duh. Vawlei hi duhtlin lonak ram a si. Vawlei hi kanmah duh ning tein thil a kal lonak ram khua a sami kan si. Kanmah le kan khap cio tein lungretheihnak, duhtlin lonak, ngaihchiatnak lakar ah khua a sami kan si. Cu na ngaih a chiatnak le na lungre a theih tikah na ngaih a chiatnak nih Pathian lei i an mer a si ahcun cu nih cun ngaihchihnak a chuahpi lai i cu nih cun khamhnak a chuahpi lai. Sihmanhsehlaw na van a san, na lungre a theih lio i Bawipa lei i kir loin vawlei lei i naa mer a si na mer ahcun thihnak a chuahpitu vawlei lei ngaihchihnak a tongmi na si ko lai. Cucaah cun pei Paul nih Korin khuami hna fak piin a sik hna i an ngaih a chiatter hna tikah cu an tonmi ngaihchihnak cu Pathian lei ngaihchihnak ah a cang i khoika lei dah an kir tiah cun Bawipa lei ah an kir, an sual an i ngaichih, an nun dawh lomi vialte an i ngaichihnak ah a cen tikah Paul khattelei cun a lunglawmhtertu thil ah a cennak a ruang a si ti kha a pakhatnak a chim ka duh. Cucaah nang tah harsatnak ngaihchiatnak na ton tikah hin zei bantuk in dah Pathian lei hin na kir ve? Sualnak he maw na kir, vawlei lei hin maw na kir? Bawipa lei hna ah kir loin vawlei lei ah hin a kirmi na si sual maw? Cu lawng hmanh si loin Judah Iskariot nih Jesuh a rak zuar lio ah hin ka pal ti aa hngalh i a lungre a thei a chiaṭha thleidannak chungah thlarau nih bia a chimh i Jesuh tangka i ka zuarmi hi ka pal ti aa hngalh, aa ngaihchih. Cu ka pal timi cu ka pal a ti ah khan Bawipa lei ah va kir sehlaw Bawipa nih a ngaihthiam hnga i cu Bawipa lei i aa ngaihchihnak nih cun khamhnak zong kha a va chuahpi ko hnga. Sihmanhsehlaw Judah Iskariot i a lungre a theihnak i Bawipa lei kirnak i hman loin phisin loin zeidah a cen tiah cun vawlei lei ngaihchihnak ah a ceng. A va kal i hri ah hri a lak i a awk. Cuticun ahohmanh nih ruak thim lo tong lo tein a um. Mah ruangah cun pei dawtmi nulepa hawile dawt vialte hna vawlei ah hin ka hlawh a tling lai, diriam tein khua ka sa lai na ti ahcun mi vialte lakah mi lungrethei cem na si lai. Sihmanhsehlaw Pathian lei ah hin ka pianthar hnu zongah harnak zongah a kal dingmi ka si. Harnak a phunphun a tong dingmi ka si. ka duhmi naknak in ka duh lomi tu tong ding zong hi ready ka si. A zaw dingmi ka si, rul ṭam dingmi ka si, a ti hal dingmi ka si timi lungput he vawlei ah caan na hman i na ton a si ahcun vawlei ah hin milunglawm harnak lawk zong ah hin milunglawm taktak na si ko lai timi te kha a tawi tein thazaang pek kan duh hna. Nan dihlak te Pathian nih thluachuahnak an pe hna ko seh.